Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 23 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Komisyon Eleksyon in dir ki bann kandida endepandan ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal pou annan selman en maksimonm 5 minit pour zot progranm politik, kontrerman avek sa ki ti'n deza anonse. E sa de kandida i dir ki sa pa zis. Zone endistriyel Providence i reouver pour biznes demen, me selman avek kontrol. Departman Lasante in rekonnet fot ki'n arive kot lapey serten ners pour sa mwan in koupe e in donn son langazman pour fer sir ki sa kalite fot pa ariv ankor. Nou al lo bann detay sa bilten. Sa de kandida endepandan ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal pou annan en maksimonm 5 minit pour zot progranm politik, olye menm kantite letan avek bann parti politik. Komisyon Eleksyon in dir ki zot in fer fot letan ti pe fer tiraz osor pour lord diferan progranm politik e in deza enform zot lo sa fot. Tir osor pour opening of PPB. Sete Vandredi apremidi, apre ki bann kandida ki pe debout pour eleksyon Lasanble Nasyonal ti resevwar zot sertifika, ki tiraz osor ti fer pour konnen dan ki lord ki sa bann kandida pou aparet lo papye vote e dan ki lord ki bann progranm politik pour sa bann kandida pou pase. Pandan sa tiraz osor, boul pour kandida endepandan ti osi dan sak kot ti pe pik bi pour lord bann progranm louvertir, klotir e progranm relye avek distrik spesifik kot sa kandida pe debout, zis parey pour bann kandida parti politik. Dan en kominike, Komisyon Eleksyon in dir ki in fer en fot kot kandida endepandan pa ti sipoze dan tiraz pour progranm louvertir e klotir. Komisyon i dir ki anliny avek seksyon 92 dan Lalwa Eleksyon, kandida endepandan i sipoze ganny en maksimonm 5 minit progranm politik, e sa i pour selman progranm ki relye avek distrik spesifik kot zot pe met kandidatir. Touzour dan sa kominike, Komisyon i dir ki toulede kandida in ganny enformen lo sa fot e zot in ganny dir byen lakantite letan ki zot annan pour zot bann progranm ki pou ganny transmet avan eleksyon Lasanble Nasyonal. Komisyon Eleksyon in demann leskiz pour sa fot e in renouvle son langazman pour fer en eleksyon ki lib e zis. E zis pour note ki nou'n esey kontakte Komisyon Eleksyon, me Komisyon in kominik atraver sa kominike e pa'n pare pour fer okenn deklarasyon. E sa de kandida endepandan in dir ki pa byen ki zot ganny zis 5 minit pour zot progranm politik. Zot azoute ki Lalwa Eleksyon i dan faver politisyen ki afilye avek en parti. Kandida endepandan pour eleksyon Lasanble Nasyonal St Louis, Olbert Jean, ti pe ekspekte omwen trwa progranm 5 minit. La, lalwa mannyer i ete, i en dezavantaz pour li. For sure, i pa donn lavantaz ditou, i pa byen, akoz parey nou pa tro abitye lo teren. Nou ti pe profit maksimonm letan ki nou annan avek medya pour nou kapab partaz nou mesaz, akoz lo teren, bokou bann dimoun ki partizan pe profit medya pour nou kapab senm mesaz non partizan, me i pa donn lavantaz ditou, en. Ki kantite ou ti a voudre gannyen? Petet omwen 15 minit. Selman parey la, en bon pe dimoun pe blanm Electoral Commission, me pa vreman zot, en. Fodre nou mazinen sa lalwa, zot ganny Electoral Commission pe ganny dirize par lalwa. Sa lalwa ti ganny aprouve dan Lasanble Nasyonal, kot ti annan zis politisyen. I montre ou legoizm bann politisyen, zot mazin zis zot. Konpran? Ya. E ki ou ekspekte fer la? Me, fransman, nou napa swa. Nou oblize organiz nou. Petet nou pou rod bann lezot means pour nou kapab zwenn nou bann dimoun dan nou constituent. Par egzanp, nou pe senserman mazin nou entrodwir bann newsletters kot nou kapab release petet tou le semenn, kot nou ava fer pase nou bann mesaz. Pour kandida endepandan ki pe debout Beau Vallon, Keith Andre, 5 minit pa ase pour pas son mesaz. I azoute ki bann nouvo lamannman dan Lalwa Eleksyon i tou dan faver parti politik. Mwan, fransman, mon ti annan lekspektasyon ki sa ti plis, parski mon vwar pour dir i annan en mesaz for ki nou pe pas across, e 5 minit, senserman, i pa ase. E ler mon vwar pour dir mon'n go through en pe bann nouvo reform dan Electoral Act, mon vwar pour dir mazorite bann pwen ki met devan i an faver bann parti politik. E mwan, egzakteman, mon pe vin advocate en politik non partizan. E savedir, si mon ti asosye mwan ek en parti, definitivman, mon ti pou ganny en ta lavantaz. E ler mon war mon pe debout mon tousel, mon annan bokou, bokou defi pour mon sirmonte. I wanted to be neutral, endepandan, me finalman, lalwa i fors mwan kot mon bezwen al rod sponsor. E ler mon al rod sponsor, savedir sa dimoun ki'n sponsor mwan li, i pou annan son kind of agenda ki pou le push through me apre. And there goes the whole spirit of independence. Toulede kandida in dir ki definitivman lalwa pa pe ankouraz kandida endepandan e politik non partizan. E Msye Andre in osi lans lapel pour ki i annan politik prop dan sa prosesis eleksyon. Mon pa ti'n prepar mwan, me selman mon pe aprann as I go along, byensir, mon fek konmanse. Ler mon konpran prezan bann lezot mannev politik, mannev politik ki pe ganny, ki an viger ozordi, ki ler ou an deor politik ou pa santi. Me la, being part of the game, mon pe santi li. Bann mannev entimidasyon, entimidasyon, parski menm, mon pou dir ou, pou dir dan verifikasyon par mon bann oponan, mon bann nomination documents, i annan dimoun ki'n actually memorize e vwar bann dimoun ki'n siny mon nomination paper pour endorse mwan konman en kandida. E sa bann dimoun ozordi pe ganny apele par bann lider politik e pe ganny reprimande akoz zot in siny mon papye. And this is wrong again. So we're going back to where we started. Actually, nou demann lekor nou fer progre politikman. Akoz mwan, Keith, si mon ti annan mon 4 an dan Lasanble prior, ouswa 4 an dan lot nenport ki seat prior, mon pa ti bezwen al kanpanny ozordi mwan. If I had believed ki mon ti'n fer en bon louvraz dan Lasanble, mon pa ti bezwen ozordi pe tay door to door, pe tap tou laport 7 er diswar, pe demann dimoun pour siport mwan, vot pour mwan, because I would have been convinced ki mon'n fer en bon louvraz, e mon ti a les mon bann oponan ki fek antre dan politik en fair chance pour zot campaign. Annou fer zwe prop. Bokou fwa nou dir koumsa pour dir politik i en zwe sal. Politik pa en zwe sal, mon konnen sa dan mon fon leker. Politik i en calling ki nob. So it's high time pour dir we get the right back, pour nou zwe sa zwe, nou fer li prop, e nou ava annan en pei ki sen e beni, parey nou tou nou ti a kontan. Nou'n koz avek dirizan bann parti politik ki pe konteste eleksyon Lasanble Nasyonal lo kantite letan ki kandida endepandan i gannyen pour prezant zot progranm politik. Parey nou'n dir, kandida endepandan i ganny 5 minit, tandis ki en kandida ki afilye avek en parti politik, apard sa 5 minit ki i gannyen parey kandida endepandan, son parti i osi ganny de progranm 26 minit, konmansman pour demar sa seri progranm e alafen. Dirizan Lalyans Seselwa ek One Seychelles in osi koz lo zot mekontantman kot serten zot kandida pour Lasanble Nasyonal in ganny diskalifye. Mon pa war sa i zis, parey ki mon pa'n war li i zis zot in diskalifye mon kandida Christopher Catte pour Mont Fleuri. I dir in anmenn de form portre 2 er edmi. Me mwan mon ti la dan sa landrwa mwan, Sacos Towers. Pandemonium. Nou'n sorti, nou al deor, nou de Christopher, dir nou espere. En lot group pe monte. Nou mont anler laba, 1 er in fini sonnen. Zot ti dir nou, i 9 er ziska 1 er pour fini. 2 er edmi, i annan son papye, i anmennen, ou diskalifye li. Selman ler mon reprezantan i laba 8 er, i annan dimoun pe antre ek papye, i annan dimoun ki'n ganny fine akoz in met board avan ler. Tou sa i pase. Oli lazistis? Mon bezwen dir ki sa komisyon pe sey zot mye. Me selman, mon lopinyon se zot mank leksperyans. Premyerman, zot konnen i annan kat parti ki pe debout. Trwa parti in vin ek 26 kandida. Deza nou annan plis ki 60 dimoun. Sa landrwa ti ankonbre, i sere. Nou ti'n kapab fer li, with hindsight, evidaman, nou ti'n kapab fer li en landrwa parey SMB Hall. Ti annan bokou plis lespas pour met latab pour dimoun asize deor, antre. Kot zot in fer, premyerman, sa i tro sere, i tro pti. E mon pa pe blanm personn sa. Akoz nou tou ler nou fer keksoz premye fwa, nou aprann ek leksperyans. Msye St Ange, bann parti politik i ganny 26 minit pour fer zot kanpanny e bann endepandan, zot ganny zis 5 minit. Eski ou vwar sa i fair? Mwan, mon ti a'n swete war zot avek zot 26 minit parey nou tou. Nou bezwen aprann viv. E se la kekfwa i enportan pour mwan dir. Olye fer bann obstacle race, konmsi nou pe pas entrance exam, annou ankouraz dimoun dan lademokrasi pour kapab travay. Ler nou ankouraz dimoun, tou dimoun a travay. E ler nou annan plis swa, lepep ki benefisye, akoz zot ganny sa vre swa pour zot swazir lekel ki zot le. Me ler nou fer li parey entrance exam, konmsi nou pe al dan kolez, Nou bezwen asize, paste, sa enn ti vot dan distrik, pa ti vot dan distrik, lo lalis dernyen, sa lo sa nouvo lalis. Nou pe konplik lavi dimoun. E olye ankouraz dimoun, nou pe dekouraz dimoun partisip dan sa prosesis demokratik pour en pei. Letan bann Vandredi pase pour nominasyon bann kandida ki pou partisip dan eleksyon lezislativ, ti annan bann kandida ki ti ganny diskalifye. E alafen seremoni, ou ti eksprim ou mekontantman anver Komisyon Eleksyon, an term enn ou bann kandida ki ou menm ou pa ti konnen ti pe ganny diskalifye, e ou ti'n demann en dyalog avek Komisyon Eleksyon. Eski, ki rezilta sa dyalog? OK, nou pa'n ganny en dyalog, me mon'n ekrir en let formel Komisyon Eleksyon. En let lo lezot dimoun ki'n partisip dan eleksyon, me pa'n ganny diskalifye. E mwan, personnelman, mon ti la, ler nou manm, nou kandida pour en distrik, ti fer en written complaint. Pa'n ganny taken into account, nou pa'n zanmen ganny enformen ki'n arive avek zot, e se sa ki mon ti dir, i annan de pwa, de mezir. Pour nou, sa ki nou pe fer, lo sa zafer lekel ki lo en lalis dan en distrik swa lot, eski se sa ki lalwa i dir, swa lalwa i dir, eski ou en registered voter? Si ou en registered voter, i pa dir ou dan sa distrik. Alor, pour sa enn Beau Vallon, nou pe challenge li an kour, nou pe anmenn en case an kour pour nou kapab determinen enn fwa pour tou, akoz sinon sak eleksyon tou le 5 an pou annan menm repetisyon, e i enportan pour Seselwa ki nou retir obstacle race. Annou ankouraz dimoun partisip dan la demokrasi, e napa pli gran legzersis la demokrasi ki en eleksyon. Eski ou war i zis, i fair pour bann kandida endepandan ganny zis 5 minit pour zot fer zot kanpanny, e bann parti politik i ganny li 26 minit? Eski ou war li fair dan sa la demokrasi ki nou ladan? I lalwa. Lalwa in sey etabli bann lareg ki ekitab pour tou bann dimoun ki pran par dan eleksyon. E klerman, i annan en diferans ant parti, ler en parti i prezant en seri konplet kandida dan bann diferan eleksyon, e bann kandida endepandan ki debout zis par zot menm, endividyelman. I dan lalwa, e Electoral Commission i bezwen swiv lalwa. I napa lot swa. Si i pou annan sanzman ladan, i bezwen ki lalwa i ganny revize, e ler lalwa i ganny revize, i kapab pran kont si i annan lezot mannyer pour fer sa vin pli ekitab. E koumsa ki i bezwen ganny fer. Mon krwar travay Komisyon Eleksyon pe al ase byen. Sel keksoz mon dir, mon rekonnet ki i annan en tim nouvo e i napa bokou dimoun ki annan leksperyans dan manage en eleksyon. Be selman mon krwar zot pe travay tre dir e zot pe fer zot mye pour zot swiv bann prosedir e bann lareg. Mon napa konplent kont travay Komisyon Elektoral. Bann kandida endepandan ganny zis 5 minit pour zot fer zot kanpanny, e bann parti politik i ganny li 26 minit. Eski ou war li fair dan sa la demokrasi ki nou ladan? Mon krwar pa bann parti politik ki set sa bann regleman, sa bann lalwa, sa nou'n vin zwenn li la, e Komite Eleksyon, mon krwar ki ou pli byen kapab diriz sa kestyon, be nou, ki nou pe dir? Mon krwar tou kandida prezidansyel i annan menm letan, kantite letan, e bann kandida Lasanble Nasyonal osi, i parey. So, wi, i bann size akoz lontan ti napa bann kandida endepandan, ou ti war plis tandans dimoun ti vini lo baz parti, lo tiket parti. Me plis sa nouvo devlopman i arive kot Seselwa, nou demokrasi matir, Seselwa i pli konfidan pour zot vin devan partisipe. So, mon krwar i enportan pour nou osi adapte, fer sir ki sa bann dimoun osi ganny menm kantite letan ki larestan dimoun. Nou, sa playing field i level, parey nou dir. SBC in anonse ki tou bann progranm politik oubyen PPB pou pas lo SBC 1 avek Radio Sesel apartir Lendi prosen. Sa bann progranm i ekspekte konmans 9 er diswar lo SBC 1 e 8 er diswar lo Radio Sesel. Nou pou annan plis detay dan nou bilten demen. Nou kontinyen avek nouvel. Zone endistriyel Providence i reouver demen pour biznes, me sa pou dan en fason kontrole. Sef Egzekitif Lotorite Endistriyel Providence, Lucy Athanasius, i dir ki i ekspekte zone 20 ki pou reste fermen akoz travay i ankor pe fer pour tenny dife lo landfill 1. Demen nou kapab retourn travay, selman bann zafer trafik pou ganny byen kontrole par seksyon trafik, e tou dimoun pou bezwen swiv sa. Selman nou pou ouver pour komers lo Providence. Zis zone 20 ki pa pou ouver pour komers akoz pou annan bokou trafik bann gran kamyon ki pe anmenn bann disab pour kapab kontinyen met lo sa bann landfill. E alors nou pa oule bokou trafik dan zone 20. E Asistan Sirentandan Antoine Denous i dir ki semen lo highway pou reste bloke e zot pou osi kontrol trafik dan larantre Providence. Bon, apartir demen granmaten, zofisye pou lo semen, pour nou ensure ki sa de landrwa kot dimoun abitye park, pou napa personn ki park la. E la mon ti a kontan dir ek manm piblik, pa bezwen park dan sa de landrwa akoz nou pou fine zot. La, i pa zafer tire, sa i konsern fine, anpes ou park, akoz nou annan bann gro kamyon ki pe antre, rod bann landrwa alternativ pour zot park zot transpor. E tou sa semen, e toutolon semen ki al, ki diriz ziska kot landfill osi, nou pou ensure ki napa transpor ki park, akoz sa trantenn kamyon ki pe antre. Fodre bann dimoun i konpran ki nou pe koz bann heavy truck, OK, ki vreman gro, ki vreman larz, ki pe antre sorti la anndan. E alor, i pa pou posib pour zot park lo sa semen. So, lerla, i vin dan new normal dan Providence Industrial Estate la, apartir demen. Pour sa bann zour ki pe vini devan nou, ziska ler keksoz i retourn normal, nou pou kit Providence Highway ouver, akoz nou konnen pour dir pour la anndan trafik i pou kapab bloke. Nou pa oule trafik i bloke, i dan emergency, transpor i bezwen kontinyelman bouze, sirtou transpor emergency, e lezot gro transpor ki pe anmenn later pour tenny dife. Sa semen ki nou pe ouver demen, i semen ki fer trafik sorti lo airport pour desann. Dan bomaten trafik i pou sorti, i pou desann. Akoz nou pa anvi bloke. Dan aswar, trafik pou sorti anler, anba Providence pour li remonte. Nou pa pe tir sa blokaz ziska ler highway dan son totalite i ganny ouver, command post i ganny tire, la nou retourn highway dan son fason ki i ti ete. Pour le moman la, nou pa pe tir sa bann baraz, nou pou kontinyen avek sa kontrol ki nou annan an plas depi Dimans, Lendi. E an se ki konsern sitiasyon dife, portparol Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Jones Madeleine, i dir ki dife i anba kontrol e i ankor annan en pe lafimen ki pe sorti, e zot pe kontinyen sirvey sitiasyon antretan ki travay i kontinyen pour kouver landfill avek blan d'Espagne. Anba kontrol e by Vandredi ekspekte petet mazorite travay in fini. I annan posibilite ou kapab ganny bann pocket fires enn de landrwa, so, me selman napa nanryen pour nou enkyet akoz i totalman anba kontrol. Lo landfill 2, i parey en four, en four sarbon. I annan bann lespas kot i pou kree bann pti lespas kot lafimen pou kontinyelman sorti. E sa i pran en pe letan pour nou deal avek. Me landfill 1, once ki sa travay kouver i fini, i pou elimin sa lafimen net. Nou pe depan lo lenformasyon ki pou ranmase pour nou kapab tonm lo en konklizyon, me selman nou pa ankor vreman kapab tonm lo en konklizyon la pour nou kapab dir zot egzakteman kwa ki'n arive. Zofisye Sinyor Dezas kot DRDM, Daniel Sitoup, i dir ki zot pe reste lo nivo alert 3 e zot pou kontinyen fer bann revi anmezir ki sitiasyon i progrese e zot swete ki semenn prosenn sitiasyon a retourn normal. Level 3 emergency, basically, i en faz dan emergency response kot vreman la nou konmans met standby tou bann concerned stakeholders and partners ki pou nou annan issue lo nou lanmen e we need assets for response. So, by Vandredi, nou pou annan landfill 1 ki pou'n fini konplete. And nou, from our side, in terms of emergency scaling, nou pou downscale nou emergency back to a level 3. Everyone i remain on standby. Zot bann assets i reste kot zot. But we are ready for any eventuality. And eventually, by Dimans, depandan lo sitiasyon ki mannyer i devlope Vandredi and Sanmdi, by Dimans, nou pe war ki nou pou kapab downscale nou emergency to a level 2, remain on high alert, and from there, nou pou konmans war demobilizasyon nou command post and highway, most probably pou repran son parkour parey. Depi Lendi, lakonpannyen Star Seychelles in pran kontrol loperasyon tenny dife lo landfill Providence. Sa lakonpannyen pe fer sa travay an kolaborasyon avek LWMA, Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, Lakrwa Rouz Sesel e osi plizyer lezot lazans konsernen. Nou a rapel ki se Lazans Zesyon Salte, LWMA, ki responsab landfill e lakonpannyen Star Seychelles i zer sa landrwa. En travay ki zot pe fer depi 1997 a 2017. LWMA in prolonz zot kontra ziskan ki prosedir tender pour en nouvo lakonpannyen i finalize. Responsab Star Seychelles in parey lezot realize ki vreman i devret annan lenvestisman dan bann lekipman pli apropriye pour servi dan bann evantyalite parey. Lendi 9 er ti annan en meeting kot nou ti ganny envite. E ler nou'n ganny envite, nou'n ganny dir pour dir, OK, take over the operations pour tenny dife. Savedir depi Lendi, mwan mon'n mont lo landfill avek mon lekip teknik, se Lendi dan 11 er. E nou'n konmans organiz lekipman, organiz tou keksoz pour nou konmans atak landfill 2. Akoz parey ou pe war mannyer divan pe pouse, i enportan ki nou konmans lo kote ki baze ek landfill 3, akoz ou pa pou kapab travay dan sa kantite lafimen. So, ki nou'n fer, nou'n konmans atak sa kote bending ki vir ek landfill 3, ki nou'n met li anba. Malere, nou konnen Sesel avek lekipman ki vini, i kase, lot lekipman i vini, i kase. The level of equipment ki nou bezwen pour fer louvraz, nou pa pe kapab ganny li. Ziska ki la, bomaten nou ti annan en meeting avek Minis Dezinyen, e Minis Dezinyen in apiy for. Ler mon'n dir li pour dir nou annan sa problenm lekipman, in donn BRDM sa manda, e la nou pe ganny lekipman avek BRDM. Nou annan lekipman, nou annan materyo, e from there nou pou move ase pli vit, bokou pli vit, pour nou kapab met landfill 2 anba kontrol total, e pour nou kapab konmans mont lo landfill 1. Akoz nou'n deza konmans pe fer semen pour al lo landfill 1. Akoz se landfill 1 ki pe fer bokou plis lafimen la. Akoz se la ki ti annan bokou larou. Ti annan bokou bann gro, gro tron dibwa. Savedir li ki pe brile, ki pe fer sa kantite lafimen ki dimoun pe war. Fer zot mazinen pour dir how toxic ki ete sa lafimen la. E once ki nou'n kapab, avek led Vijay ki pe donn nou en pe delo through son barge, nou pou mont lo landfill 1, nou pou konmans fer en travay lo landfill 1, ki dimoun pou war pou annan en bes dan sa kantite lafimen ki annan lo zone de industrial zone. At the end of the day, ki nou bezwen konpran, se ki kontra pour landfill, ozordi menm si Star i la, Star napa en kontra. Mon napa en kontra, mwan, pour travay lo landfill la. Nou annan en understanding ki, me pa en kontra. So, tender in sorti depi lannen pase. E tou bann dimoun ki ti krwar i annan kapabilite pour li run landfill, in partisipe dan sa tender. E mwan osi mon'n partisipe. Me let lannen pase, gouvernman in dir sa tender in anil. So, i pe refer en tender. So, napa dimoun, en businessman ki pou met larzan si mon napa en tender. Akoz, parey ou konnen, pour lenvestisman pour en landfill la, pour lekipman, i kout en ta milyon. En kantite milyon i bezwen ganny mete pour ou ganny sa proper equipment ki ou bezwen. E la ki kontra Star Seychelles in terminen, zot annan konprenezon pour kontinyen travay en pe parey sa ki zot ti pe fer letan zot kontra ti aktiv. Se Star Seychelles, en lakonpannyen ki anrezistre isi, ki'n antreprann bann travay lo landfill ansanm avek bann lezot partner. E se Lazans Zesyon Salte, LWMA, ki responsab landfill. Star i lo sa teren, in fer kontra 20 an, e in kontinyelman lo sa teren ziska la ozordi. E sa i akoz ki son kontra in konplete. Nou'n relans tender pour landfill management. Tender, pour serten rezon, in ganny anile par tender board, e nou ganny repons boner sa lannen pour anilasyon tender. Alor nou pe relanse, Me Star i touzour reste lo en extension anba bann kondisyon similer avek avan, kot i responsab pour management landfill toulezour. E parey in ganny fer dan lepase, tou le mwan i invoice nou, e gouvernman i pey li son tou le mwan. E ki tou bann lezot keksoz asosye avek landfill, zot ganny sa bann sipor neseser. Par egzanp, la dan sa ka, nou'n liaise avek DRDM pour travay, nou'n travay avek DRDM pour bann size ki annan pour fer avek resours adisyonnel, akoz sa resours ki zot annan pour travay toulezour i pa sifizan pour fer sa aranzman apre sa dife. Alor, nou bezwen resours adisyonnel, materyo adisyonnel. Alor, lazans i la pour asire ki sa kontrakter i perform, e kot i bezwen sipor, donn li bann sipor, e osi evalye son louvraz pour ki anba sa kontra, i pe donn sa ki sipoze donnen. E lo kote Westea li menm li, ki son relasyon? Westea i en lot konpannyen ki derive from Star, me li nou napa en kontra landfill avek li. Laranzman ki nou annan avek li se en kontra koleksyon salte dan rezyon Les Marais aktyelman. E sa, se sa nou relasyon direk ki nou annan avek Westea aktyelman. Apard sa, Westea son bann lezot aktivite, i bann aktivite prive ki i fer avek bann diferan landrwa kot i donn servis koleksyon salte, ponpe, etsetera. E Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz pe bezwen mobiliz tou son bann travayer pour lit kont dife ki'n pran depi Sanmdi lo sa landrwa ki zet salte Providence, e zot pe bezwen travay dan bann shift an plis. Sa lazans i osi dir ki zot pe rankontre serten defi dan sa travay, lefet ki zot napa ase lekipman. Depi ki dife in pran lo landrwa ki zet salte Providence, tou bann travayer servis tenny dife, anviron 130 zot, menm bann ki ti lo konze, in ganny demande pour rapor travay. Ordinerman, zot rotasyon travay i dan de shift, 8 er bomaten ziska 4 er apremidi e 4 er apremidi ziska 8 er bomaten. Me la, zot pe bezwen travay an plis, kot apre 4 er apremidi, zot bezwen al lo landfill ziska 10 er diswar, pour ranplas sa lekip ki ti deza la depi 8 er bomaten. Apre, i annan en lot lekip ki ranplas zot e ki ale depi 10 er diswar ziska 8 er bomaten. Premye zour dife, se sa tim ki ti pe travay, ki ti vin lo landfill, e nou ti bezwen call on tou bann off-duty personnel pour rapor lo stasyon. E son lannmen, son Dimans, se sanmenm sa tim ki ti vini aswar ki'n reste. So, sa rotasyon in reste parey. Nou travay, sa tim ki travay 4 er apremidi ziska 8 er bomaten, i vin la pour ranplas sa tim ki ti pe standby la aswar. So, i ale koumsa, en sel tren. E nou bezwen cancel off serten nou bann dimoun pour nou kapab compensate sa. Me selman, sa i en lensidan an deor an menm tan, i fer ki nou bezwen deal avek sa lensidan an deor, e si nou bezwen retir dimoun lo landfill, nou pou napa swa. Me selman nou bann staff, pour dir ou fransman, zot fatige. Ler zot lo landfill, louvraz prensipal bann travayer servis tenny dife se anpes dife propaze kot i annan bann lenfrastriktir enportan, parey kot i annan karbiran ki ganny stoke, garaz e plant desalinasyon, parmi lezot. Gilbert Nourrice ek Hazel Horter, de travayer servis dife, i rakont zot leksperyans pour kontrol sa dife lo konblaz. Nou servi branch, diffuser, delo pour nou kapab anpes li bouze. Apre, i annan bann lezot JCB pe fer bann balizaz, bann fire break, ki anpes li spread. Louvraz en pe difisil akoz ou bezwen 24 lo 24 pe sirvey li. OK, akoz ou pa kapab tir lizye lo li, akoz si ou tir lizye pou spread. Louvraz difisil, i annan, ou bezwen en bon pe resours, ou bezwen bon pe zonm a tout ler, 24 lo 24, ou bezwen annan zonm laba, de fason rotasyon. Nou ti avek rakor avek branch, sanmenm sa lekipman ki nou servi pour tenny dife. Apre nou pe ganny delo from masin, apre from delo sale. Parey ler ou pe travay menm, kwa ki pli fatigan konmsi? Kekfwa dan fernwar, fernwar i en pti pe fatigan, konmsi, like, ou pa pe war kot ou pe ale. E ler ou ti lo landfill osi, sa zafer lafime, ti pli fatig ou en pe? Nou ti pe wear face mask, me selman ti annan letan ki nou ti still santi kanmenm nou ladan. Me selman nou pa'n tro reste ladan, kot nou war Lafimen pe vin tro entans, nou'n zis kile, nou'n al en pe pli deryer kot nou ganny plis en pe ler fre. Nou pe fer bann extra hours, me selman nou pe ganny sans pour nou repoze osi. Akoz nou ganny bann pti break ant. Akoz vi ki nou pe ganny bann relief. Pandan letan ki zot pe travay lo teren pour tenny sa dife, Lazans Servis Tenny Dife in rankontre serten defi. Sa i sirtou an term lekipman pour travay avek e pour protez zot lekor, parey bann mask spesyal ki ed bann travayer servis tenny dife pour respire. Nou pa ase ekipe, i manke, me i annan demars ki pe ganny fer pour nou ganny serten lekipman ki sa i ankor an demars, me pour le moman, nou napa ase. O komansman ti gannyen, me selman sa bann filter, i pa al bokou letan, e napa dan pei pour le moman. Nou annan nou trwa laponp ki'n kase, akoz in run tro bokou letan. Nou annan masin ki son sistenm laponp in kase, akoz in run tro bokou letan. So, defayans i annan. Nou seye nou mye avek lekipman ki nou annan, me selman parler i sirpas nou kapabilite. Me pandan ki bann firemen i lo teren pour kontrol sa dife, i annan manm piblik ki'n montre zot lapresyasyon pour travay ki zot pe fer. I annan ki'n fourni zot avek plizyer provizyon parey delo e lezot servis. Keksoz ki mon kapab dir, i annan bokou sipor. I annan sipor avek manm piblik ki fer donasyon kantite keksoz. E an plis ki sa, Red Cross, kot sant komann la, i pe ofer masaz par peryod letan. Nou bann staff pe fer konpres pour senpleman amelyor kondisyon nou bann staff. E staff welfare, nou pe seye nou maksimonm pour gete zot ganny tou, laplipar keksoz ki zot pou bezwen servi an plis. E management pe pran kont sa bann letan ki zot pe travay, zot pran kont apre kwa, ki mannyer nou pou compensate nou bann staff once ki sa lensidan i fini. Nou retourn lo size eleksyon, i annan bann dirizan politik ki'n eksprim zot mekontantman e demann tou voter e piblik an zeneral pour respekte bann billboard e lopinyon politik kanmarad. Zot in dir sa apre ki preski partou dan pei bann billboard pe ganny vandalize. Mon'n vwar kot bann board in ganny kase, met ater. Sirtou La Misère. Mon pa konn lezot landrwa, parski mon pas par La Misère pour mwan al anvil. Pour mwan sa i pa akseptab. Mon'n koz a plizyer repriz, pa zis konman en politisyen, me konman en Seselwa, ki nou bezwen respekte lopinyon kanmarad. Ou kapab pa dakor ek tel parti, oubyen avek tel dimoun, ou personnaz, ou politisyen, me ou bezwen respekte lalwa. Respe i enportan pour nou annan lape e larmoni dan nou pei. Mwan, mon krwar sa bann dimoun ki pe kas sa bann board, se bann dimoun ki kontan fer dezord. E dezord pa pou anmenn nou okenn par. Ou pou met okenn billboard? Mon napa okenn billboard mon mete, akoz mon'n ganny diskalifye. E bann parti politik ki'n swazir pour met board, mon felisit zot. Lalyans Seselwa pa'n kapab met board, akoz Lalyans Seselwa, mon'n dir a plizyer repriz, napa larzan pour met board. Nou'n war semenn pase, kan nou'n mete, son aswar apre ti ganny en pe, in ganny detri en pe. Yer nou ti annan en billboard ki kot larantre lopital, e la pour nou in ganny met ater. Billboard, swa posters pa vote pour eleksyon. I zis en keksoz ki anmenn en vizibilite, me li menm i pa vot ditou, i pa pou sanz konviksyon en dimoun pour ki i pe al vote. Me nou demann ankor, mwan mon lapel ek tou dimoun. Annou aprann respe kanmarad. Annou aprann travay ansanm dan sa lespri tolerans. Ler nou fer sa, nou pou toler nou prosen, nou pou toler lezot sitwayen Seselwa. Me se pa an demontran ki swa en aktivis, swa en siporter ki detri poster en lot dimoun ki pou sanz rezilta sa eleksyon. Ki mesaz ou annan ankor pour pase avek ou bann prop siporter e avek bann lezot piblik an zeneral konsernan respe anver kanmarad? Pour tou siporter One Seychelles, se tou dimoun ki pou vot pour One Seychelles, menm bann ki pa siport One Seychelles ozordi, me ki pe rod en vre sanzman pour pei. Nou dir zot, annou viv avek tolerans. Annou respekte tou Seselwa, imateryel si ou kouler politik i rouz, i ver, swa i oranz. Annou respekte dimoun, annou aprann pour dir dan diversite, nou pou sorti avek ki meyer pour nou pep e pour nou pei. Premyerman, mon tre, tre dezapwente avek rapor SBC yer swar. Akoz zot in met sa dan en fason ki endike ki selman LDS ki responsab pour domaz billboard lezot parti. Me sa i totalman fo. Premyerman, nou osi nou annan en kantite billboards ek posters ki'n ganny andomaze dan plizyer landrwa. E mon annan osi en rapor kot lapolis konsernan en lensidan Anse Royale, kot nou annan klerman en video kot en dimoun in aprose dan lannwit e in vin andomaz en billboard LDS. I annan plizyer lensidan partou. Akoz san investigate pli lwen, SBC ti kapab fer sa rapor ki endike ki LDS, e selman LDS ki pe andomaz billboard, sa mon pa konnen. Be mon'n demann en rektifikasyon e fot espere SBC i a kapab koriz sa. Pour kestyon domaz lo billboard, i annan en pe partou. Mon pa konnen si plis ki bann eleksyon avan, toultan, tou eleksyon, i annan vandalism lo bann billboards. E sa osi, sa lannen osi, i annan. E mon'n fer lapel pour dimoun respekte billboards lezot parti, respekte propriyete prive, respekte tou materyo piblisite ki lezot parti i kapab servi. Be selman mon ti a kontan dir, i annan plizyer lezot kalite lofans billboards ki pli evidan. Par egzanp, met de posters lo en sel poto elektrik, de menm poster, i kont lareg. Met billboards kloute avek pye dibwa, i kont lareg. I annan serten sa bann keksoz ki mon'n war dan mon prop lizye. Nou anvoy en lapel tre for ki dimoun dan Sesel ki pe partisip dan politik i respekte kanmarad, respekte bann ki dan en lot parti avek lezot krwayans politik, e respekte okenn dimoun ki annan en lapartenans kelkonk ki diferan avek pour zot. Depi komansman, nou pozisyon in tre kler pour sa kanpanny eleksyon. Nou pe montre tolerans, respe pour tou nou bann oponan politik e nou pe ankouraz nou bann siporter pour respekte propriyete tou lezot parti politik. Me nou'n remarke depi Merkredi swar ki nou bann billboard pe ganny andomaze, pe ganny retire, dimoun pe ekrir lo la, pe zet partou, so. E in kontinyen apre sa de zour nomination. E nou pe vwar ki dir i plis nou bann billboard ek posters ki pe ganny afekte. Toulezour dimoun i anvoy mwan portre kot, wi, portre Prezidan sa. E i enportan ki nou realize pour dir, i pa kestyon akoz Msye Danny Faure ki lo sa, i kestyon sa lofis sa Prezidan ki nou bezwen annan respe. Msye Danny Faure, i la konman Prezidan ozordi, demen i kapab annan en lot dimoun ki Prezidan, me nou bezwen respe sa lofis, e i mal ki nou annan bann presedans, nou pe set bann tandans kot nou pa respe sa bann lofis Leta, epi nou rode akoz dan pei i annan dezord, dimoun napa respe. Nou pe kondann sa bann akt. E billboard, i la li, i pe aport en mesaz. I pe remind dimoun pour dir nou dan en letan eleksyon e ki nou annan en desizyon enportan pour nou pran. Dir nou bann dimoun kontinyen reste konfidan, annan respe, annan tolerans, nou fer nou kanpanny dan lape, nou respe tou dimoun, parey nou kandida Prezidan Faure in toultan dir i fer. An sa ki konsern kantite letan ki kandida endepandan pour eleksyon Lasanble Nasyonal i gannyen pour zot bann progranm politik e osi le trwa kandida ki pa'n kalifye pour partisip dan sa eleksyon, nou'n kontakte Komisyon Eleksyon pour ganny leklersisman, me zot in dir ki ozordi zot pa dan en pozisyon pour koz avek medya. E Lasosyasyon pour Drwa Enternasyonal e Lademokrasi, ARID, in demann tou kandida ek aktivis politik pour promouvwar en kiltir lape, tolerans ek respe mityel pandan prosesis eleksyon. Sa lapel i koensid avek Lazournen Enternasyonal pour Lape ki ti Lendi le 21 Septanm. Tenm pour sa lannen i Shaping Peace Together, e ARID in remet lanfaz lo lefe ki lape tre enportan pour nou popilasyon la pandan kanpanny elektoral. ARID i azoute ki lape i lakle pour lademokrasi ek stabilite. Demokrasi i osi enkli respe pour drwa, laliberte e desizyon bann dimoun e pour angaz bann sitwayen pour batir nasyon Sesel. Departman Lasante in rekonnet fot ki'n arive kot lapey serten ners pour sa mwan in koupe. Sa departman in dir ki sa in senpleman en fot ki'n arive kot seksyon Trezor letan pe enplimant logmantasyon saler sa bann ners. Sa departman in donn son langazman pour fer sir ki sa kalite fot pa ariv ankor. Sete yer ki serten ners ti remarke ki 6000 roupi ti manke lo zot lapey e deswit zot ti averti seksyon responsab kot Departman Lasante. Antou, in annan 371 ners ki'n dan sa sitiyasyon. Dapre bann zofisye sa departman, sa dediksyon 6000 roupi ki ti en fot, i annan pour fer avek revizyon saler bann ners ki Prezidan Danny Faure ti anonse boner sa lannen. Avek COVID-19, nou ti annan lockdown, alor sa ti delay en pti pe travay DPA avek Departman Lasante. Deki nou'n ganny loportinite pour nou travay lo la ansanm avek DPA, nou ti fer sorti bann sanzman ki pou annan dan basic salary. Osi, nou ti fer sanzman lo allowance, sirtou sa allowance kot bann ners an zeneral, zot kalite, nature of zot louvraz i at risk. Alor, nou ti fer en revizyon lo sa allowance. E tousala ti sipoze met an efe lafen Zilyet. Zofisye responsab finans kot sa departman, Michel Britis, in eksplike ki apard revizyon saler, allowance ki bann ners ti pe gannyen depi Zilyet ti sipoze antre dan zot saler, anmenmtan sa allowance ti sipoze ganny arete. Sa mwan, letan lapey in ganny fer, ti pou annan en konponan back pay pour sa 2 mwan, Zilyet ek Out, ki sa lapey pa ti ganny fer. Letan saler in mont pli o, e sorti lo sa saler pli ba, i annan en konponan ki nou bezwen refund zot, lefe ki timing of sa saler ki'n ganny pran dan sa 2 mwan, nou bezwen pey zot konman arrears. OK? E anmenmtan osi, i annan sa bout, sa allowance ki sipoze form parti zot saler, ki'n vini form parti zot saler, i bezwen ganny pase dan liv konmkwa in stop, enn, e anmenmtan konman en refund, or en dediksyon, ou kapab apel li, pour sa 2 mwan. E sa, se menm sa ki fer sa 6000 roupi. OK? Lo en kote, wi, sa 6000 roupi as a deduction in ganny pase, me lo kote son arrears, ki'n arive se ki i pa'n ganny apersi avan ler in ariv kot Trezor, ki dan sa sonm ki'n ale konman son arrears pour zot ganny sa refund, in ale net of sa 6000 roupi. OK? E se sa ki'n kree sa issue. I fer ki i annan serten ners, larzan ki zot in gannyen i pli mwens ki sa ki zot ordinerman abitye gannyen. Letan ou pe gete, akoz sa, i annan petet ki zot saler pli o, i pa vreman afekte zot saler downwards, me bann ki zot saler i ba, zot saler i desann downwards. E ki mannyer bann ners, zis Seselwa ki'n ganny afekte par bann ners etranze? Sa window ki nou annan pour nou fer bann amannman saler i short. OK, annan en kantite amannman nou bezwen fer dan en mwan pour tou bann dimoun. So, letan i ariv, parey bann ners koumsa, se nou plito donn priyorite bann ners Seselwa. OK, pour nou kapab fer zot ganny peye o pli vit posib. E pour ners etranze, i ti pe ganny adrese dan sa mwan. Direkter Zeneral Resours Imen kot Departman Lasante, Miroz Boniface, i dir ki letan zot in konnen in annan sa problenm, zot in esey rezoud li o pli vit posib. I dir ki inisyalman bann ners ti pou reganny sa larzan ki'n ganny tire lo zot lapey ver lafen mwan prosen. Me anvi sitiasyon, sa kantite ners ki'n ganny afekte e osi sa sonm ki'n ganny tire, zot in fer sir ki sa fot i ganny rektifye sa mwan menm. Initially, wi, ti annan sa lenformasyon ki nou ti'n gannyen, pa neseserman avek sa ki ansarz payroll, me en staff, letan nou ti'n konstate pour dir wi, i annan sa lerer, nou ti apros li, i dir wi, in arive, me selman zot pou kapab fer selman Oktob. Me nou ti vwar pour dir pa akseptab definitivman pour pey Oktob, e la vreman desizyon ti ganny pran, nou ti bezwen involve, byensir, Minister Finans, e desizyon ti ganny pran ki sa i ganny rann. by le 30 Septanm. Msye Brutus i dir ki an Oktob, saler bann ners pou retourn normal, kot pou'n fini annan sa logmantasyon. Departman Lasante in donn son langazman pour fer sir ki sa bann fot parey pa repete alavenir. Dan lefitir, mon kapab dir ki wi, nou pou fer pli vizilan, me selman i kapab arive ki bann fot imen akoz it's human intensive, sa legzersis ki ganny fer letan i fer payroll. Wi, i kapab annan fot, pa neseserman fot parey sa enn ki la, me i kapab annan fot ki arive. Sa nou pa pou kapab rule out. Konsey Minis in aprouv en propozisyon par Minister Lapes ek Lagrikiltir pour kree plis lespas pour akomod bann bato lapes longline ki fer lapes endistriyel kot por ki repar lasenn lo zone 14 Ile du Port. Sa se pour atir sa plis ki 150 bato isi ki annan license pour lapes isi pour servi plis bann fasilite dan por Sesel. Sekreter Prensipal pour Lapes, Jude Talma, i dir en komite in ganny etabli pour sirvey sa devlopman. I pe vwar ki mannyer pour pli byen zer sa lespas 34 000 met kare kot sa lasose ki pe servi pour repar lasenn pour met plis lezot fasilite. Lotorite por in fer analiz e in dir nou ki apepre only one third of sa lespas ki pe ganny itilize efektivman. I annan par lannen, i annan apepre 150 license ki ganny issues. Nou annan nou apepre 60 bato industrial longline ki anrezistre Sesel. E zot anvi vin Sesel, zot anvi itiliz por lapes Sesel, me selman nou napa sa bann fasilite neseser. E zot fasilite pa parey bann fasilite ki bann purse seiner i itilize. Zot pou bezwen bann container bay, en landrwa kot zot kapab store bann containers, kot zot kapab, bann minus 60 degrees containers. E zot pou bezwen osi bann lo por parey, drwat lo por, lo ke menm zot pou bezwen bann fasilite pour refuel. Sa se bann investors i vin Sesel, nou bezwen annan sifizaman later pour ki nou kapab devlop bann processing plants pour pwason, pour ton, ki asosye avek longline. Demen i Lazournen Mondyal Maritim. Minis responsab pour Lamarin, Didier Doglé, i dir ki sa i lokazyon pour dimoun reflekte lo lenportans e valer lendistri maritim e navigasyon dan nou devlopman ekonomik. In fer remarke ki nou devlopman i lye etrwatman avek lendistri maritim depi 250 an pase, ler nou premye zanset ti ariv isi. E sa i lye avek de nou pilye ekonomik, lapes ek tourizm. Minis Doglé in osi koz lo sekirite maritim, in fer remarke ki i annan mezir ki'n entrodwir pour ranforsi sekirite dan sa domenn. Par egzanp, enn de sa bann mezir i demars pour donn plis lotonomi Lazans Sekirite Maritim, SMSA. Minis Doglé in osi fer rapel sa lensidan trazik ki'n arive Maurice tou dernyerman. Se pour sa ki nou bezwen pran tou mezir neseser pour fer sir nou kapab e nou pare pour nenport sitiasyon ki kapab arive. Prezidan Danny Faure in partisip dan 75enm sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini ki'n fer bomaten. Sa sesyon i en deba kot bann sef deta e gouvernman i partisipe. Tenm ti The Future We Want, The United Nations We Need, Reaffirming Our Collective Commitment to Multilateralism, Confronting COVID-19 Through Effective Multilateral Action. Sa deba ti enkli partisipasyon atraver internet. Prezidan Faure ti koz lo fason ki Sesel in pran mezir proaktiv pour sirmont difikilte ekonomik okazyonnen par COVID-19. In osi demann bann partner pour vin avek solisyon global pour adres lenpak sosyo-ekonomik lo bann pei ki'n ganny afekte, sirtou bann pti leta zil ki pe devlope. Prezidan Faure in osi demande ki annan aksyon irzan pour adres sanzman klima. Aprezan, nou revwar bann gran tit sa bilten. Komisyon Eleksyon in dir ki bann kandida endepandan ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal pou annan selman en maksimonm 5 minit pour zot progranm politik, kontrerman avek sa ki ti'n deza anonse. E sa de kandida i dir ki sa pa zis. Zone endistriyel Providence i reouver pour biznes demen, me selman avek kontrol. Departman Lasante in rekonnet fot ki'n arive kot lapey serten ners pour sa mwan in koupe e in donn son langazman pour fer sir ki sa kalite fot pa ariv ankor. Mersi pour swiv e pas en bonn sware avek larestan progranm lo SBC.